Dongmukak along KSYC atum pen Doctor Gyanendra Barman amephi kaiponsi kachesong ajai mek kedengpon. Kedukdet abangphu Richard Dhan rat aphan kerap kachohang. Karbi Anglong along Nepali akhei aphanta election pathurlong nangji pu pen pherangke amei kepha padopon. KSA lapen Lumbajong Development Organization atum chelangsi Doctor Gyanendra Barman aphan lamhoi kipipon. Ingdeng kethom All Amri Volleyball Championship kapathu kepangchengpon. Kedamtang Jangmi pon niphai 12 arni Diphu along kepado Tribal Conference along Doctor Gyanendra Barman ahin pen methang akhei anim che-osi ha hong anim kirim atum aphan ke ST pen ingthan nangji lapen election ta pathurlong nangne pu kaningje tekang apot Jangmi pon niphai 13 arni Dongmukak along KSYC havar kehadar aropi atum pen ning kepung chepaklangponsi kachesong ajai mek kedengpon. Labangso ahut jasemet Doctor Gyanendra Barman amephi kaiponsi lamvoi tame piponlo. Lapen lason Karbi akhei hijan angbong kapacharboji amonit aphan ke dengthekthe lapen lason asai langno ame puthot kapabi longleji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame dim chak longle pusi pherangke athengno KSYC havar kehadar aropi amephu Longsodar Engleng lapen ari sangho atum lamthe chepaklangpon rinti. Dongmukak pen Danielson Timung report, Malong News. Tangte nelitum pini Doctor Barman effigy kai nangkok alamthe abang lapenlo, kedamtang tumi Diphu Govt Boys a playground along tribal conference hadak padolo. Halaso tribal conference along speaker si kehang Doctor Barman aphan. Si alangli Karbi Anglong vang pen, Karbi akhei atum la-an aningkan pen ave ave pen Christian honghari dhorom chipupe pin itum rengdok rengni Karbi atum akhei atum dak Karbi Anglong dolo. Pu aphi tame konane pen vangtha vangphru Doctor Barman, Karbi akhei atum aphan dhorom amen pen nangthak-i aphan katirva. Itum aphan nangpaluji pu. Laso along abangke mantu neta KSYC pen itum chidonde. Lasi Doctor Barman aphan ta itum a-channel pudaklo. Ladak Karbi Anglong pen vangtha vangphru ri. Ako vang tame lahai dhorom pen itum Karbi akhei aphan nangchibong nangpachingchai akam klem thap rari. Ako lapen labangso buha kechak ake Tuliram Ronghang aphan dak pensi itum pudaklo. Alangli tame mo next pen ke lason nam chak thap chak phru ri. Ladak jongsi kevangji la ani jongsi dhorom angbong pen Karbi akhei angbong suluk sodak dokok pute Doctor Barman sa dai chenai. Lasi nelitum pini itum kadokave anta lasi pudaklo. Lapen alangli pulo Aron Barim anim pen kachotang atum abangke ST bang ST status enjoy longlelo pu. Lasi alangli thekthe la. Ladak abangke ST ke lake dhorom a-basis pen lake kipi kali, lake khei a-basis pensi kipi. Lasi alangli doctor hobo pare, sitame ladak inglong aso atum ajakong amukha abang chinine la. Lasi chinine pute kalili kalanglang ladak vang pen nangje tham nangje phru ri. Kevangji lang ani lason dothulang pute itum sodak pen ingtang kring pen itum chesong thuji. Kedukdet atumsi kesung kepho pulote akaprek atum pen kerap kachohang henlo latum arising. Lasonsi Deopani constituency keparlo Rongagora asor dhan arta phlikep ra pho abang keso kepangji ningkan kep abatlo. Nonke honghap hongru etsi cheterek ata un-e tanglo bonta keso kachelangji aphan dihin kaduri ajok hemsi chechak aretlo pusi nelitum aphan birta nangpale. Lasi aning keme atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ajat abidi pen tame nangrap tha pusi kesojet ahem atum pen kachiningri abirta nelitum aphan nangpale. Komatne jongsi ninghang pulote aber Arelis Dhan pu abang SBI account along dihin kapaleji aphan kachiningri padopon. SBI CIF number 89969619489448. Branch code 255298. Account number 366931652991. Hanjanglangso pen Rajiv Son Rongpi report, Malong News. তো আপোনাৰ হাজবেণ্ডটো কিমান দিন হ'ল এনেকুৱা বেমাৰ পৰি থকাটো, ক'বনে? 10 বছৰ বেছি হ'ব নেকি। চৰকাৰৰ পৰা একো সুবিধা বা সহায়টো পোৱা নাই নেকি, মানে পাইছিলে? নাই, পোৱা নাই, একবাৰো পোৱা নাই। আপোনাৰ নাম কৈ দিয়কচোন বাইদেউ। আৰ্লিছ ধান। আৰু আপোনাৰ হাজবেণ্ড নাম? ৰিচাৰ্ড ধান। ৰিচাৰ্ড ধান। নাই। যিকোনো পাৰ্টিৰ পৰা? নাই, কোনো ওলা নাই। এতিয়া চৰকাৰৰ কি জনাব বিচাৰিছে আপুনি? এতিয়া সহায়টো লাগিব চিকিৎসা কৰিবলৈ, বেমাৰী ফালে উঠাবলৈ। আগত চিকিৎসা কৰিছিলে নেকি? আগত কৰিছিলে হ'লেও, এই ডাক্তৰৰ ওচৰত গৈছিলে হ'লেও বেমাৰটো পোৱা নাই। তাৰপাছত এতিয়া এনেকুৱাই হৈ আছে ন? অ, এনেকুৱাই হৈ আছে। চিকিৎসা ল'ব পৰা নাই ন? নাই পৰা নাই, পইচা থাকিলেহে ল'ম। হয়, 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 ঠিক আৰু আছে। ময়ো অকলে হৈ গ'ল। ল'ব মানুহ নাই। আছে যদি তাক মই বিচাৰি আছোঁ। তে ইমান দিন হ'ল যে আপুনি বেমাৰ পৰিছিলে, চৰকাৰৰ পৰা কিবা এটা সহায় পাইছিলে নেকি? নাই পোৱা। একো পোৱা নাই না? Jangmi pon niphai 13 arni District Press Club of Karbi Anglong asai hem along All Assam Gorkha Student Union Diphu Regional Committee lapen Bokajan Regional Committee atum chelangsi pherangke amei kepha padopon. Pherangke amei along AASU Diphu Regional Committee ameiphu Inok Tamang pen kapachini pon ateng ke, non kevangji KAAC MAC kangvai mate election along Gorkha mate Nepali akhei atum aphan ta election kachepatedunji aphan KAAC pen avarsai pipon nangji lapen Nijang Karbi Anglong pen inut lapen Karbi Anglong pen inut la district hini pen banghini aphan pathur longvek nangji pu pen kehang padopon. Jongsi armu nanglakha ponpe pulote nelitum Karbi Anglong along kedo-an a-Gorkha akhei chingrumpetsi democratic aron pen chesong pon nangkokpo pusi ningjepon. Diphu pen Dhorom Sing Rongphar report, Malong News. আজি এই press conference আমি অখিল আছাম গোৰ্খা ছাত্ৰ সংঘ, কাৰ্বি আংলং District Committee হৈ, on behalf of Karbi Anglong District Committee and আমি গোটেই ৰিজনেল, আমাৰ তিনিখন ৰিজনেল হৈ আজি প্ৰেছ কনফাৰেন্স আজি কৰা হৈছে যে last month March 23 আমি এটা মেমৰেণ্ডাম ছাবমিট কৰিছিলোঁ CEM doctor Tuliram Ronghang, honourable CEM doctor Tuliram ৰংহাং ছাৰক, যে আমাৰ মেমৰেণ্ডামখন অতি সোনকালে, অতি শীঘ্ৰে তেখেতে ছেক্ৰেটেৰিয়েট লেভেলত মাতিব, মিটিং আমাক মাতিবৰ কাৰণে আমি মেমৰেণ্ডাম দিছিলোঁ। কিন্তু এই আজি হ'ল আপোনাৰ লগভগ এসপ্তাহ, 10-15 দিনমান হ'ল, আজিলৈ একো আমাৰ একো ৰেছপন্স অহা নাই। সেইবাবে আজি প্ৰেছ কনফাৰেন্স কৰে এই সংবাদ মাধ্যম ধৰে জনাব বিচাৰিছোঁ। আমাৰ এই মেমৰেণ্ডামত যে আমি ইনক্লুড কৰা আছে, আমাৰ চাৰিটা ডিমাণ্ড আছে। ডিমাণ্ড হ'ল আমাৰ পইণ্ট কৰি আমি ডিমাণ্ড লৈছোঁ। তো প্ৰথম ডিমাণ্ড হ'ল আমাৰ declare Gorkha as the local citizenship right under Karbi Anglong Autonomous Council and constitutional right. এইটো আমাৰ প্ৰথম demand. Second demand আছে আমাৰ ensure social, political, economic, educational and constitutional rights of Gorkha in Karbi Anglong Autonomous Council. আৰু আমাৰ থাৰ্ড, আমাৰ চাৰিটা ডিমাণ্ড আছে rename all the Nepali named villages into Gorkha village under Karbi Anglong Autonomous Council. এই তিনিখন ডিমাণ্ড আমি মেমৰেণ্ডাম দি আমাৰ, আমি CEM ছাৰক ছাবমিশ্যন কৰিছোঁ। আপোনালোকে দেখা পাব ইয়াতে, মই পিছত নোট এখন পঢ়ি দিম আপোনালোকে। তাতে গোটেই আমি আঞ্চলিক মিলি আজি আমি যে এটা আমি প্ৰেছ কনফাৰেন্স দৰে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অতি সোনকালে এইটো মেমৰেণ্ডামখন তাত আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী লেভেলত আমি আমাক মাতিব, আমি মিটিং কৰিবলৈ আমি হেৰি কৰিছোঁ, কিন্তু আমাক আজি তক হোৱা নাই। আজি আমি বহুত ৰ'লো, 10-15 দিনমান হ'ল, আমাৰ কাউন্সিলৰ পৰা একো ৰেছপন্স নাই অহাৰ বাবে আজি আমি কনফাৰেন্স কৰিছোঁ। এইটোৱে কনফাৰেন্স। ইয়াত কি আছে মানে, আমাৰ গোৰ্খা জাতি কাৰ্বি আংলঙত থকা আজি আমি যদি আমি হিষ্ট্ৰীৰ কথা আমি বিচাৰোঁ, তে বহুত দীঘলীয়া কথা হ'ব, তো মই প্ৰেজেণ্ট কথা কৈ আছোঁ। প্ৰি ইণ্ডিপেণ্ডেন্স পৰা আজি আমি গোৰ্খা জাতি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত এক্সিষ্টেঞ্চ আছে। আমি গোটেই যিকোনো মুভমেণ্ট হওক, কাৰ্বি আংলং autonomous council movement হওক, ষ্টুডেণ্ট মুভমেণ্ট হওক, আমি লাগি আছোঁ, গোটেইখিনি আমি কণ্টিনিউৱাছলি লাগি আছোঁ। তথাপিও আমাৰখিনি বহুতখিনি ডিমাণ্ড আমাৰ ইয়াত পেণ্ডিং দেখা পাইছোঁ। আজি আমাৰ গোৰ্খা জাতি, আমাৰ গোৰ্খা জনজাতিখন আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আজি 65,000 ভোটাৰ্ছ আছে অল অভাৰ কাৰ্বি আংলং। তাতে আমাৰ কি প্ৰব্লেম আছে? মেইন প্ৰব্লেম হ'ল আমাৰ এটা, যদি আমি আমাৰ জাতিখন যদি কিবা এটা মাটি ভেটি, এইটো আমি শুনি আছোঁ বহুত দিনৰ পৰা, এইটো সুবিধা আমি দেখা পোৱা নাই। আৰু বহুতখিনি আমাৰ ইয়াত এনেকুৱা সুবিধা নোপোৱা কাৰণে বহুতখিনি আছে। আৰু আমাৰ এডুকেশ্যনেল পাৰ্পাছত চালে আৰু আমাৰ ইয়াত ছ'চিয়েল পলিটিকেল আমাৰ পাৰ্পাছত চালে বহুতখিনি আমি বেক আছে। ইন আদাৰ ৱৰ্ডছ, মই ডিপ্ৰাইভ বুলি ক'ব পাৰোঁ। গতিকে আমাৰ কাৰ্বি আংলং autonomous council constitution আমাৰ লগভগ আমাৰ পাঁচখন কনষ্টিটুৱেঞ্চি আমাৰ গোৰ্খা, মতলব গোৰ্খা কমিউনিটি ভালে ভালে পপুলেশ্যন আছে। আমি যে বিচাৰোঁ আমাৰ যোনটো পলিটিকেল ৰাইটছ আমাক নিশ্চয় দিব লাগিব। কাৰণ আজি আমি গোটেই আমি, in this present world, in this present scenario, আমি এটা, in other words, politically deprived, মানে আমাৰ কোনো কেণ্ডিডেট নাই। বাট আমি যিকোনো মুভমেণ্টত আমি লাগি আছোঁ, কিন্তু আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত আমাৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ আমি দিব, আমাক মানে দিয়া নাই। আমি বহুত চেষ্টা কৰিছোঁ। সেইবাবে আমি ভাবিছোঁ এইবাৰ যোনটো ইলেকশ্যন হ'ব, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ MAC ইলেকশ্যনত, এই আমাক এজন, এটা, দুটা টিকেট আমি দাবী কৰিছোঁ, এটা ৱেষ্টৰ পৰা আৰু এটা ইষ্টৰ পৰা। কাৰণ আমি যিখন আমি বহি আছোঁ আজিলৈকে, বহুত বছৰৰ পৰা আমি একেলগে বহি আছোঁ, আমাৰ লোকেল, আমাৰ লগৰীয়া ভাই একেলগে আমি বহি আছোঁ। আমি একদম পিচফুলি আমি গোৰ্খা, we are peace loving people. So we don't go for any kind of, you know, violence and all. So we are peace loving people. So therefore we are requesting for the concerned authority that তেখেতে অতি সোনকালে আমাক এই ডিমাণ্ডখন আমি দিব লাগিব। সেইটো কাৰণে আজি প্ৰেছ কনফাৰেন্স দি মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ নেক্সট আমাৰ পইণ্ট আছে, তাতে rename all Nepali named villages into Gorkha village under Karbi Anglong Autonomous Council. আজি বহুত দুখিত কথা মই জনাব বিচাৰিছোঁ। আজি বহুতখিনি মানুহ আমাক নেপালী, নেপালী বুলি কোৱা, বহুতখিনি মই অফিচত যাওঁ, মই কাউন্সিলত যাওঁ, মই বহুতখিনি শুনিছোঁ, আমি শুনিছোঁ যে নেপালী, নেপালী কোৱা শব্দটো মানে আমি শুনিছোঁ। সেই গতিকে এই শব্দখন ডিফাৰেণ্ট মিনিঙত মানুহখন ল'ব বিচাৰিছে আৰু এইটো মিনিংখন টটেলি ডিফাৰেণ্ট। সেইটো বাবে আজি মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ যোনটো ইয়াত নেপালী বুলি ৱৰ্ড আছে, ভিলেজ, মই নিজে গাঁও, আমাৰ নিজৰ গাঁৱৰ নাম হেদিনতৰা নেপালী ভিলেজ হয়। আমাৰ এইটো ৱৰ্ড যোনটো নেপালী ভিলেজ আছে, এইটো আমাৰ গোৰ্খা ভিলেজ নাম বুলি কনভাৰ্ট কৰিব আমি এইটো মেমৰেণ্ডাম দিয়া হৈছে। আৰু য'তে আমাৰ পলিটিকেল ৰাইটৰ কথা কৈছোঁ, আমি অতি সোনকালে আমি ভাবিছোঁ যে আমাৰ এইটো কামিং ইলেকশ্যনত আমি এইটো ৰাইটছটো আমি পাম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। যদি এখন ৰাইট যদি আমাক পলিটিকেলি ৰাইটছ, আমাক পলিটিকেল ৰাইট যদি আমাক দিব যদি ইচ্ছা নকৰে, তেতিয়া আমি এইটো ডেম'ক্ৰেটিক মুভমেণ্ট আমাৰতো থাকিবই অলৰেডি। আমি আগত বাঢ়ি থাকিম ডেম'ক্ৰেটিক মুভমেণ্ট, আমাৰ বহুতখিনি মুভমেণ্ট আমাৰ আমি আজি আমি কৰি আছোঁ আৰু কৰিম আগত যদি আমাক নিদিয়ে। সেইটো কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আমাৰ council CEM doctor Tuliram ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু আমাৰ অসম চৰকাৰ, অসম চৰকাৰক ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, অতি সোনকালে আমাৰ এই ঘটনাখন সোনকালে Jangmi po niphai 13 arni, arni tili porphai 4 malom KSA lapen LDO asong atum chelangsi Assistant Professor Dr. Gyanendra Barman aphan Diphu thana along lamhoi pidam pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Dr. Gyanendra Barman alangli inut manpeng kangtuinei Cotton University along Assistant Professor arpu klembang seta kedamtang niphai Jangmi po 12 arni kepadopon Tribal Conference ajai mek along Inglong aso aphan kiputot, Inglong aso angbong religion alam pen kapachethakji lapen Inglong aso aphan langplot pen lapu aning pasupui pen Inglong aso atum do-an aphan ning honduk pidet ajoksi alangliphan lamhoi pinangkoklo. Labangso lamhoi kipi apot jongsi police atum akangtui angdeng asai che-ot-e pulote song do-an chesong pangtang ponji lapen Dr. Gyanendra Barman aphan sitame Assistant Professor anghoi pen ingthanvek nangji athe alangli lapu-an aphu kangcho kethek kere mate Assistant Professor klembangsi lapuson kaningje pulote labangso anghoi along kedo nangji a-ot amatsi kali pusi KSA lapen LDO atum ningje pon rinti. Diphu pen Dhorom Sing Rongphar report, Malong News. Well, we are all aware that yesterday, that is on 12 April 2022, a tribal conference was held at Diphu Government Boys Higher Secondary School playground. And in that tribal conference, we are aware that a person named called Gyanendra Barman have came as a guest and gave provocative speeches that lead to the hurting the sentiments of the tribal peoples of Karbi Anglong. And for making such provocative statement and remarks on the tribal conference, today we, the Karbi Student Associations, are taking an initiative to register an FIR against Mr. Gyanendra Barman for making provocative and unconstitutional remarks on the tribal conference. We would like to ask Mr. Gyanendra Barman, how dare he talks about the rights, he talks about a scheduled tribe. He is a man from Aryan race, and how dare he talk about the scheduled tribe, or how dare he talks about the rights of the tribal people. He doesn't have the constitutional rights, and he doesn't have the legal rights to give his comment, to give his remarks on the scheduled tribe. So we vehemently condemn his statement, and We would like to appeal to the government to terminate his job as professor of the Cotton University. We, the Karbi Student Association, will never accept such kind of professor who spread hatreds among the tribals brothers, amongst the scheduled tribe community. We don't need such kind of professors. Instead, we feel pity for those students who are under his teaching. We don't need such kind of teachers. We don't need such kind of professors who don't respect the sentiments, who don't respect the sentiments of the scheduled tribe peoples. So for that reason, we appeal to the Karbi Anglong Autonomous Council and to the government of Assam to terminate his job and to suspend him forever. We don't need such kind of professor. And lastly, we appeal to the Assam police to take severe actions against this person. If Assam police fail to take any stringent actions against this person, then Karbi Student Associations will be compelled to resort to democratic agitations until and unless that person, Mr. Gyananda Barman, apologize to the people of Karbi Anglong, apologize to the scheduled tribe people, and lastly, the government of Assam terminate. If the government of Assam doesn't terminate his job from the Cotton University, then we will resort to a democratic movement until and unless justice is served to the people of Karbi Anglong, justice is served to the scheduled tribe people. La non nelitum LDO, Lumbajong Development Organization, nelitum tame hong nangbar nangkoklo, non ason situation, itum Arleng akhei aphan, Karbi Anglong vangsi nanglang plot pen lapuson alamthe kaningje. Bormon alangli professor pu inut kachekrong. Lason helo ma lam kaningje a-ot adur. Itum STH aphan arkan jet nanglang rop pen lason lamthe alangli kaningje kopi apotlo. Pini ason, pini itum dak chesong nangkoklo. Chesong seta un-e, laso alam ako itum arju masi un-e. Lapuson itum aphan nangkipu. Kopi am kamathasi alangli kaningje pu ma. Ho laso amonit, laso amonit aphan ke alangli sakuri sitame chodet nangji. Kali pulote alangli non prapjin pen Karbi Anglong arat lapen mate STH pu atum aphan an alangli diya chohang vek nangpo, chohanghe pulote nelitum lapu doklebi kali, nelitum ingtonte, nelitum andolon tame dovekji. Nelitum lasi non aphrang ako kevang jilang arni sitame lapuson organization do-an atum hong nangkebarji aphansi nelitum chesik bomlo. Lasi aphrang kevang lang arni prapjin pen STH lapen Karbi Anglong ham vangsi alangli diya nangchohang vek nangji. Nijang Karbi Anglong Amri constituency keparlo Umpanai kapathu aklam along Amri Sport Association atum pen chepatirpi ponsi ingdeng kethom All Amri Volleyball Championship kapathu Jangmipo 13 pen pangcheng pon nanglo pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso kapathu kepangcheng amei along alohi sarpo aman pen Umpanai Block Public Health Center Sub Divisional Medical and Health Office a in-charge Dr. Clifton John Phangcho chetongdun. Lasonsi Amri Sport Association ameiphu Matthew Sten lapen chunbang Jalverin Singnar atum pen chepatirpi ponsi kepangcheng arni mesen pen pachun. Labangso kechengsi kapathu apon atum ke lake Saint Paul A lapen Umpanai United atum henlo. Lapen thu Umpanai United atum kepathu kemesen ajok mesen pen chepahai ponlo. Nijang Karbi Anglong pen Khorsing Teron report, Malong News.